Noel Bautista, Banal na Pag-aral, Lourdes Ann Pring. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Ines Gozum, Among Tony Dumawal, Jonathan Tayag, Terry Davis, Aurora Nuki, Donatila Mendoza, Among Ray de la Cruz. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Caleb Lorenzo, Nicolas, Luming, Saring, Presi, Cora, Andrea, Francisco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Maribel, Raymundo, Dionisia, Juana, Antonio, Alfonso, Tomas, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Mirna, Pablo, Justin, Ernie, Jimmy, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Corazon, Luis Emanuel, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Julieta, Jovi Carel, Joan, Cornelio, Dionisio, Mervin, Bonitina, Manuel Domingo, Querubin, Maria, Prisciliano, Father Rustico Cuevas, Antonio, Angela, Alejandro, Rustico, Ligaya Garcia, Corazon, Mendoza, Herman, Marcela, Abelardo, Zenaida, Francisco, Roberto, Teresita, Salome, Carlos Senior, Angelo, Claire, Luna, Vicente, Paterno, Paterno Govi, Miguela, Salvador, Jeronima, Nestor Senior, Romeo, Santiago, Nunelon, Ines, Miguela, Inocencio, Jose, Cristina, Jasmine, Junior, Fausta, Angela, Maria, Emmanuel, Flores, Martha David, Honorio David, Juan Lim, Sonia Lacson, Felicito Balano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Mario, Tim Mox, Oscar. At ding anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Mayap a yabak pu, kapabaluan pu. Mika Triduum tamu pu ning Indu ning Alang Anggang Saup o Perpetual Help, a panimunan ding Ladies of Charity. Ding aldo da pu ring misa, June 24, napun, aldo Sabado, misa 5:30 PM, June 25, Domingo, ngeni pu, 5:30 PM pu ing misa para king Triduum. June 26, Lunes, atin tamu pung misang 5:30 PM. At June 27, Martes, 5:30 PM, ing pung kafiestan ning Our Mother of Perpetual Help. Dakal pung salamat. na ning yatu, ban kaya mu ing anak a patutu, ing sablang aya, sablang masanting, kekang isipan, kekang gampanan, gawan mu ngan king lagyu nang Jesus, ya ing kayausan, ya ing dikilan, ale na pari, ale na mari, bansang ini, taung ini, kayang ewari, usan na ning yatu, ban kaya mu ing anak a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka anti murin. Kaluguran kapatad, ing Apung Ginu agkatan na katamu ngeni, e tamu kanu tatakut. Pero e ta naman alako ing takut. Sure ken. Ing panagkat na kekatamu, e tamu paburen ing takut, ing mamie direksyun king kekatang bie. Nune ing dapat mamie kabaldugan king kekatang bie, ya pin ing kayang lugud. Kaluguran na katang kaluguran ning Apung Ginu. Nya sa bilang pamagsadya kaniting kekatang kapagmasusyan king misa, kekatamung kilalanan ing kekatang ulaga manibatan king Apung Ginu. At kambe na niti, pasyag tamu naman ing kekatang kapanisyan karetang pamikatagun na kalingwan taya iting katutuan na ing lugud na ning Dios yang parating mabie kabaldugan king bie tamu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka. Sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, uli ning maragul a ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Jesus. Bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, at kakatas-katasan, Jesucristo, Kabul ning Espiritu Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Ginung Dios a Ibpa mi, tikman mi na ing dakal a grasya, lugud, at mitmung pakalulung pamamatawad a ibat keka. At i Jesucristo a Anak mu, dela ne kekami ing e pakalinguan a balita ning tula. Kapilan man sana, e mu paintulut ing kalinguan mi iti, at dinan mu kaming sapat a tenakan, idake karing aliwa ing tinggap mi keka, anting metung a regalung alang bayad. Mananu na sanang ing mismung bie mi ing munye patutu, king Jesus lalakad ya siping mi. At kapilan man, e na kami sukat tumakut mipasyag kapamilatan ding mismung bie mi, king kekang kapanaligan at mitmung tiwalang kasalpantayanan keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut, isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang. Ngarang sasabi, magkang akwa nang malinlang, kanita arakap taya at apagbengansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampon mayupaya, at deta kanaku maglupig mangapal la. Mangapakarine la angga king alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. Ing karelang kamarinayan kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pangasabi tang tau keka lang panyubukan, balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya, bustan mung akit ku ing pamagbengansa mu karing kasalang ku, uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, liligtas na la ring mayayalipit king upaya da ring taung marawak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. King uli mu libakan da ku at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, Anti kung dayuhan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu. Balamu api a mikakalu ku king pusu ku, ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalig, O Ginu. O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniti tumula la, at di king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu kekayang pakiramdaman ing dalung da ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran at atyu king sukulan. Banua at yatu ing Dios kekayu yang purian, dayat malat at sablang atyu keyang lelangan, purian ya mu naman. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing paglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, i Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ning Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Ing Ginu manatili kekayu. At keka anti murin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana sinabi karing kayang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap, milantad. At ing balang lihim, mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, ulitan yu king masala. At ing sitsit da kekayu, sukat yung ikulisak. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua, ali da ne man. Bagkus sukat yung pitakutan, ya pin itang makapamarusa king kaladua at katawan king impyernu. Malyari kayung makasaling aduang denas king alagang 10 sentimos? Makanyan man, ing metung karin, e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu, makabilang na. Inya e kayu tatakut. Maigit kayu ulaga kesa karing denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau, king ya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan ning Ibpa ku, karin king banua. Dapot ninuman ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan ning Ibpa ku, karin king banua. Ing mayap a balita na ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Itamu pu siguru, atin tamu ngan pitatakutan, ne pu. Aku neng kai metung a pitatakutan ku potang munta ku pu king CR. At menakit ku retang maragul a babagua. E na ku pu mipaindatun kanita anggang e ke apati. Siguru nang abalu na nga pung ambu ita mimua ya kaku. Against Laudato Si ita nga. Itamu pu atin tamung pitatakutan, e. Deng aliwa siguru manakit lang dagis. Tatakut na la. Tandanan ku i Apung Eugene Reyes. Misan, nyang atyu ya pu king Santa Rita, mag-meeting la reng kayang CWL. At kaybat, kinuldas ya keng lalam ning kumbentu, pintanan na la, atin yang makakanyan ya pu balamu, atin yang pantunan. O Among, nang pantunan yu, ngana. O ini kasing sese kung ubingan, mewala ya, ngana. Memanuklu la pu ke. Kareta luklukan deng CWL. So, tatakut la. So, ing Apung Ginu, atin yang sasabian ngeni kekatamu. E na naman sabian itang e ko tatakut kareng ubingan, ngana. E ko tatakut kareng babagua o dagis. Ing sabi na, e kayu mitatakutan karing tau. E kayu tatakut. E kayu tatakut karing tau. E ku balu pu nung pinsinan yu na, obat deng kaya tatakut tamu karing aliwa. E? Potang kayu okay ka mu, kasabi mu la reni, pero potang atin datang metung a tau, balamu makasima na ka asbuk. E pu makanyan, e. Aku pu neng kayu potang abalu rang obispo, ay, obispo ya pala yan. Mag-umpisa no pung manahimik na mu. Ala na kung manggagawan, atyu ku mu karin. Bakit kaya? Ot neng kayu tatakut tamu? Palagay ku pu neng kayu tatakut tamu, uling panamdaman tamu, potang makayarap tamu neng kayu karing tau, panamdaman tamu balamu, milalako tau laga. E pu makanyan, e. Kanita ating survey some years ago, king States, nanu la mu reng pitatakutan da reng tau. Nakapagtaka la pu, magtaka la pu keta survey. Ing number one, aliwa man ing kamatayan, e. Ing pung number one, yang pin itang takut mamarap kareng tau. Yang number one kanu. Bagay, itamu pu, makanyan mu naman, ne? Potang mipag-istorya, nang kayu, o sige, ika na magsalita. Ay, minurung ku dila. Mumurung dila. O, ini ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Sinabi na, e tamu tatakut. Malyaring apate ra kareng tau, pero e kayu tatakut ngana. At binye neng alimbawa, dening denas. Yan pung ayup, ne? Lawen yu reng denas sana. Magkanu la rin, ana. Sali ka karin, mura la rin. Pero, ing Ibpa ku ngana, balu na, ne? Nung nanu malyari karin denas a rin, manabu ya king gabun, mate ya, balu na, ne? Maulaga la kayu. E ikayu, mas maulaga kayu kanaku. Mas maulaga kayu king Dios. Nung pung pansinan tamu, o ining metung a maragul a maging problema ngeni. Ikayu pu siguru, ababalitan yu neng kayu dakal la ring ating mimisip mag-suicide. E? Lalung-lalu na karing kayanakan. Neng kayu, atin mu naman karing makiidad na. O neng kayu ring aliwa e la serious. Uling potang magbigti la, ing gamitan da mu sinulad. Pero, metung ya pung panagkat kekatamu. Neng kayu miras ka ketang puntung balamu ala na kang ulaga. Misan abanggit ku na pu kekayu, ating metung a mig-suicide, ing reason, kaya pu, babai, anak ya pa. Ing reason, e ne mu peparaman charger mana. Charger, cellphone. Makanyan na wari ulaga ing bie. Metung yang panagkat kekatamu ini. Ing Apung Ginu sasabian na kekatamu, maulaga kayung maulaga. Nya sa pu pupunta tamu kening pisamban, agyang misan mu man paruminggu. Ban paganakan na kekatamu ning Apung Ginu, maulaga tamu. Makananu ta kaulaga? Papakane kekatamu ing sarili na. Bibie ne mismu kekatamu ing kayang sarili. Mu pin neng kaya tamu pu, e tamu pansin ini. Nya neng kaya sabi ku pin, medyu makakay ku, madidistract ku, potang ating tau na mag-communion ya, mamanganyan chewing gum. E ne aintindian siguru, e ya aware kening kayang gagawan. Atin pang mas maulaga kesang mamangan kang Apung Ginu? Atin pang mas maulaga kanita? Na kayari na ning misa mako ka, lumwal ka, ing Apung Ginu, pepakanan na ka keng sarili na. O yan pu ing ulaga tamu. Mamangan tang Apung Ginu. E na kata kakanan ning Apung Ginu. Iya ing papakan kekatamu. Makanyan ta ulaga. Neng kayi mangalingwan tamu. Ne? Nya pin ning kekatang misyun, ing misyun nya pin ing gisingan ta la ring sarili tamu. Gisingan ya ing pamilya. Gisingan ya ing parokya. Kaniting pamipaulaga na ning Apung Ginu. Buri ku la pung dinan pansin dening kekatang kapatad a atyu ngeni keni, maibug ku la pung ausan Boy Scout. Ngunit deng aliwa, Senior na la yata. Deng kapatad tamung scouts a tula keni. Of course, nung atatandanan yu kanita, patse Boy Scout, ara, always, always ready. Ready para nanu? To attack. Munta la keng lamesa, to attack. Ready to serve. E pu makanyan, e. Ready to serve. Deng kai damdaman mu kareng aliwa ngening panaun tamu. Potang atin kang gagawan masanting kareng kayabe mu, deng kai sabian da, e no usu reng Boy Scout ngeni. E wari pu ne, deng kai anyang ikayu siguru. Potang atin kang kai, ay, e no usu reng Boy Scout ngeni. Salamat pu, pasalamat pu, atyu kayu ngeni, usu la pa pala. Usu ko pa. At sana midagdagan kayu pa. Balu ku, kareng grupung makanyan, nya mititipun kayu, uli na ning kapagnasan, pasulungan ing pamipaulaga. At ala na pung pekamaulagang paralan, nune itang potang atyu ka, panamdaman na ning metung a tau, maulaga ya. O yan pu ing kekatang misyon. Atyu tamu keti yatu, ban panamdaman da ring aliwa, ne pu, maulaga la. Bakit? Uling atyu kekatamu ing Apung Ginu. Atyu kekatamu i Kristo. Ne pu, o yan ing maulaga. At nung atyu kekata i Kristo, o yan ing ulaga tamu. E ya pu malyaring paten ining ulaga ta ngeni. Patse mengabit kang aliwang ulaga, malyari yang paten ita. Alimbawa, akit mu ing ulaga na ning bie mu keng kekang posisyun. Ya mu, lalawan mung maulaga yan, siguradu ka mitakutan, patse ma-endanger ya ing kekang posisyun. E pu makanyan? Nung lalawen me ing bie mu keng kekang kayatinan, siguradu ka mitakutan, potang yan kamkaman da keka. Pero ining makapagtaka, potang milelengan yan karing lunto ing tune mung ulaga. At kanita lunto, ala na kang takut. At atandanan ke pu ining metung a martir. E? Metung a martir kanita, nung e ke pu akalingwan ing lagyu na, Justin, Justin the Martyr. So, i Justin pu, metung yang philosopher, kaybat mekomberti yang Kristiyanu. At kanita, kareng Romano, patse mekomberti ka makanyan, it's a crime to be a Christian kanita. Nya pipayaus ne ning Roman officer at papagkaya ne pu, papag-offer neng sakripisyu karing karelang dios-diosan. Ali ya na. Metung ya ing kanakung Dios. Ya pin i Kristo. Balu mu ngana, patse kami mie pamanyambal, balu mu ing gawan, malyari kang mate, matamtam batal. E na ku tatakutan. Deng pengari ku, kapatad ku, pete do no ngan. Ing kakung pibandian, kingwa da na ngan. Kaya kinyan na itang kayang panyu. O ini na ing mitagan a pibandian ku, ana, panyu. Nya ala na kung pitatakutan. Uling ikit ku ing tune kung ulaga kang Kristo. O reng pu reng martir. E malalagwa. Dinanas lang kasakitan, pero king katataulian, ikit deng karelang tune ulaga. Yapin ing Apung Ginu. Kaniting kekatang pamisundu, kaniting misa, aduan ta king Apung Ginu, saupan na kata sana. Ban ta akit tamu ing ulaga tamu kaya, at e king nanumang mabie na ning yatu. Saupan na katamu sana. Bang kanita potang daranas tang takut, aliwa ing takut, ya ing pabore tang magme direksyun king kekatang bie. Nune, ing pamipaulaga na ning Apung Ginu kekatamu. Buri ke pu lakuan kekayu ining metung a very inspiring thought kang Nelson Mandela. Balu ye pu siguru ini, ne? Nelson Mandela, meging presidente ne ning South Africa. Mekulung ya pu ini uling ating apartheid, retang black against the white. Megit 20 years, atyu ya keng kulungan. Pero agyang atyu ya karin, ing menatili pu mu rin kaya, ya pin ing respeto. Nyanyang lumwal ya, ing menimuna, para bang kanita mika reconciliation. Ne pu. Itang presidente kanita, inarapan ne, mika dialogue la. Ating metung karing inspiring words a sinabi na, ngana makanyan, "Let our choices reveal our hope, not our fears." Deng kekatamung pipilinan gawan, sana reni ing palto ra aliwa ing takut, nune ing kekatamung kapanayan, ing kekatamung pag-asa. At itang pag-asang ita, manalumpakan ya king pamipaulaga na ning Apung Ginu kekatamu, kaluguran na katamu. Iti sana ing kekatang abe-abe, patutuan king bie. Ala ninuman sana kekatamu ing maging kasangkapan ning pamamatakut. Nune ing balang metung kekatamu, maging kasangkapan ne ning pamipaulaga na ning Apung Ginu, lalung-lalu na karing pakakalulu. Amen. Talakad tamu pu. Pasyag tamu ngeni ing kekatang paniwalan. Ngata tamu sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Bayu karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mipnung tiwala king Ibpa tamung atsu banua, ban malaya king sablang makapigil takut, mika tetagan tamung bunga ning kasalpantayanan ban atalakad ing kayang kayarian. Ngata sumabi, Ginu, manalig ke keka. Ginu, manalig ke keka. Para karing anggang ministru ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mipnung katapatan, mipasyag karing amanu na ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mipnung kalinisan, anti na ning nanu ing makatakap, milantad, at ing balang lihim mibulalag. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing kapatad tamu a leko re king bie ring Dios, ganakan da sa king e mipapasyag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasyag keya arapan nang Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios a makaparusa king kaladwa't katawan king impyernu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na kami sanang keya arapan mu. King pamagilakbe mi keti king yatu, alang takut at mitmung kapanatagan ke sanang manatili king siping mu. Iti ngan aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Lupa ning bale, ibat king marangle, ito nananap ku, at iyagtasan ku, kalupa ning bale, ibat king marangle, ito nananap ku, at iyagtasan ku. Linasan mu kalupa ning bale, ibat king marangge, tipunan na na ku, at piyagkasan mu. Kalulu man mapati, ku kami arapan mu, e magaral matali, anting metung pikali. Kalupa ning bale, ibat king marangge, tipunan na na ku, at piyagkasan mu. Kalupa ning bale, ibat king marangge, tipunan na na ku, at piyagkasan mu. Asya king trigu ibat, alak king ubas ibat, dakal la ding ipapas, sakripisyu yang magas. Kalupa ning bale, ibat king marangge, tipunan na na ku, at piyagkasan mu. Kalupa ning bale, ibat king marangge, tipunan na na ku, at piyagkasan mu. Dakal la man king bansa, keka no man mabasa, king sala mu asnata, king kayarian mu kaya. Kalupa ning bale, ibat king marangge, tipunan na na ku, at piyagkasan mu. Kalupa ning bale, ibat king marangge, tipunan na na ku, at piyagkasan mu. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu Jesucristo, pepakit na kekami, nung makananu kaming salpantaya at manalangin, mie at agyamang mate, kambe ning lubus a tiwala keka. Anti na ning atyu busal mi ngeni, saupan mu kaming magtiwala karing kekaming sarili, karing taung makapaligid kekami, at lalu na keka, O Dios ming mabie. Bitasan mung pasibayu kekami king bie karampatan yang isane king lugud at katuliran, apadurut deng yatu, at panimunan mu kami papunta king kekang paintungul. Uli na niti, ibie mu kekami ing tiwala tetaga nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu la king siping mu, binalik mu lang pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ing upaya ning kekang Banal a Espiritu. Tinipun mu la ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la mu, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli na nita, ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, Dahil makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apo Seto, ding sablang pari, relihyoso, at ding kaluguran mung anak a tinipun mu kaniting kaurasan, bang kanita katmuan mu la king kekang kayapan at king kekang kabanalan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, ing kayang kaluguran a esposo, i San Jose, kayabe da ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Kaluguran na katang kaluguran ning Apung Ginu. Anak na katamu. Maus tamu ngeni kaya, para bang kanita saupan na katamung manatiling manalig at sasalpantaya kaya. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Maragul man ing alung, masikal man ing angin, e kakalawat ku at miligtas ku. Lalam ning Dios mu, magsantung ku Ginu. Ambilan mu ku, aminuan mu ku. Lalam ning Dios mu, magsantung ku. Santung ku Ginu, ambilan mu ku, pamingwa mu ku, lalam ding manyas mu, magsantung ku Ginu, ambilan mu ku, pamingwa mu ku. Lalam ding manyas mu, magsantung ku Ginu, ambilan mu ku, pamingwa mu ku. Lalam ding manyas mu, magsantung ku Ginu, ambilan mu ku, pamingwa mu ku. Lalam ding manyas mu, magsantung ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, balu ming kaluguran mu kami, uling binie me kekami ing kekang Anak, ban mantabe kekami king bie. Itimawa mu kami karing takut mi at lunus king sarili. Atinan mu kaming sikanan lub marap king bie, kambe ning katapatan at kapanaligan king kekang Anak. Saupan mu kaming mipawi karing kekaming kaligaligan, king pamakialigligan mi at kayalan tiwala king metung at metung, at king pamangilanlan mi king lalakad para keka at para king sablang mayap. Manatili ka sanang kayabe mi, ngeni at manggaman king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. So, buri ku la pung pakilala, rening kayabe kung atlu keni, maka-alba. Reni pu reng kekatamung atlung seminarista na kayari-yari ra pa mu keng seminary formation da. At potang pung makanyan, tuknang la pa kaku. Pakiabayan da ku pa, banta makapisip-isip la nung agyu ra kung pakipag-obra na keng diocese. So, makanyan pu ing gagawan ku, kayabe ku la karin. Then, within 1 year, karin la ma-ordain deacon, then pari. Ini pung metung, keni, banda kung kaili, i Red Haldo. Keni ya pung Dila-dila, Santa Rita, e? Kaybat pu, itang ketang bandang wanan i Joe Ed Mutuk, taga Balukuk ya pu, Apali. Kaybat ita pung banda karin i John Paul Morales, parokya na pu ning Floridablanca. At siyempre, atin tamu naman pung seminarista, i Ronel, e? Mi-graduate ya pang philosophy, pero dininan de pa mung panaun para bang kanita, king lual na ning seminaryo, karin na naman isundu ing formation na king kayang sarili. Panalangin taya na makapagbalik ya pasibayu at lalu yang mas malalam a lugud kang Kristo, potang magbalik ya. Tapung metung tamu seminarista i Mark. Mark, uli pung magkaila, mag-abroad, sundu na pu karin ing kayang pamag-aral. Kaklase ne pu. Ne? So, seminarista tala na. At saka ating pangaduang seminarista, ken la pung Olas, Franciscan la pu. Pangadi tala mu naman. Bang kanita, ing Apung Ginu, pagkalub na itang kailangan dang grasya at lalu rang awangis ing karelang sarili kang Kristo. At angkatan da kayu naman pu, ikayung pengari, lalu na, mangadi kayu king Apung Ginu. Para bang kanita, duan yu ing kayang saup, potang atin yang ausan kareng anak yu. Ne pu. E ku sabian paluban yu seminaryo, no. Mangadi kayu pa. Ne pu, mangadi kayu pa, at aduan yu king Apung Ginu, Ginu, saupan mu kami banta akit mi potang ausan mi ing anak ku. E kami sana maging sumbagal, nune maging dalan kami, bang kanita, ipatutuan ing kekang kaburian. Okay? So, yan pu ing panalangin tamu. Pero ita naman pu sasabian na, Ginu, kumaka karin ing anak na ning kesiping bale, e mu pakialaman deng kaku nga mu. Ali naman makanyan. Okay? So, kailangan ta pung mangading bukasyon. Baka potang misan e aldo, ala ta nang pari. Ne? Ala ta nang pari. So, abe-abe manalangin, bang dita dakal la reng bukasyon. At makanyan mu bukasyon, maging talasawang banal. Banta reng anak da karin no man magumpisa reng punla da ring kekatamung magpari. Okay po? Sige. Nung bisa na ko pung talakad. Sige, talakad tana. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa, adawan ta ne. Ume tana ngeni, at parati ta sanang kikilalanan, maulaga tang maulaga king Apung Ginu. Ume na kayu ngeni king kapayapan. Salamat king Dios.